jati khan Nagaland te thakibole mon ase koile toh na, kotha bi janibo lage. Etu kotha jana khan toh bishi phaida, bishi labh ase de. Aro mutu sutu sikar wiman khan eko nakhabo lage, khaini khan na. Isor janibi. Nagaland te toh especially Isor jana khan he, eneka tat bhal thaka khan toh na, aiya, nokobi, bishi labh ase. Homai kene, homai kene aram pra khabo. Tat kala khan toh na, din bhor pharua maribo, pharua maribo, pharua maribo, rati te khabole nai. Morom ase o. Dunia te bhabna kurise koile na, Nagaland laga situation bhabna kurise, bishi morom ase. Isor najana khandan toh na, din bhor kam kuribo. Isor jana manu khan toh na, ekbar kotha kobo, aram pra khai lobo. Etu pra Isor janibi.